27 September 2025 nikho a ana kithinso JCDC Wildflower Turf Ground amun hi M Songgel khosa T Bethlehem Vangkho muna um ahin, hiche turf ground hi jahpan thei ahitai ti photchenna in tuni kho hin Synod Veng khanglaite le B Vengnom khanglaite akichem un, anom lheh jengin ahi. Hiche turf ground le turf ground dang akibah louna ti chu mi a iseisetnau hilouvin, hiche muna hi alemchang na joh chu ipi ham itile, sun ti chu nilhah langa jong kichep thei ahi. Tua kichem ho jong hi nilhah langa kichem ahiuvin, nilhah jan lhavah noi ahiloule, chol lhavah noi ahiloule, light vah noi a kichem tabang bang ahiuve. Ijeh inem itile, amun hi gammang in, thingphung in aum kimvel in, thingphung in aum kimvel in, hia chu nilhah lang ahile, amun hi lip ji a, nilim noi a kichep thei ahi. Iham tia apps a nalutna, online booking nabol kigotna, nadei phat timing dang jan ho tabang a-on khah louva, pung 1, pung 2, pung 3, pung 4 ti ho ana on jongle, melut jengin, melut jengin, ijeh inem itile, nilhah lang hi popo le lim noi a kichep theina mun chu ahi. Hiche lai turf ground hi iham tia nahin jot nom ahile, lampi thum le li aumin, hiho chu K Salbung a pat a Kholmun lampi a nahung a, nahung thei ahin, Kingkin ahiloule Molcham lampi a jong nahung thei. M Songgel langa nahung jongle Songgel ground panga kitou hei pa khu, hia khu nahung kitou hei ahile, direct a nahin tah kha ding ahi jenge. Simol langa pat a jong nahung thei, Teising a pat a jong nahung a nahin jot theina mun ahi. Chule atamjon ihet nom diu chu, aman ijat ham, aman hi mi a toh kibang bang ahin, sun ahile 1500, jan ahile 2000, hinlah 300 extra charge aume. Laiya kimu in khu changing room katiuvin, hiche khu naman ahile 1500 plus 300, 1800 hiding, sun a kichem ho dinga, jan a kichem ho dinga 2000 plus 300, 2300. Iham tia hiche khu naman lou ahile, 300 chu umlou ding ahi ti kahin hetsah kit in ahi. Hijeh chun hilai mun hi anomin, adap sing seng jengin, amun ho jong hi ahingin, hui athengin, hiche laiya khu tarik 1 le 2 a pat a restaurant kiran ding ahitan, chule mun danga umlou khat guest house, koitabang langa hung kichol nom, agih nom ho dinga jong gimun, gibuh, guest house jong akisem e ti chu kahin tahlang kit in ahi. Kichep hi damtheina ahin, damtheina hi kipana ahin, kipana hi haona ahi. Hijeh chun hung kihuilhan, hung kichemin, damthei in, kipah in lang, haosan, nomtah in hinkho mangin, hin jonun, hin jonun. C Wildflower Turf Ground. C Wildflower Turf Ground.